कृष्ण भक्ति रस स्वरूप श्री भागवत कृष्ण भक्ति रस स्वरूप श्री भागवत नाति वेदो शास्त्र হইতে परम वेद शास्त्र हइते परम चारि वेद उपनिषदे যত কিছু হয় चारि वेद उपनिषदे যত কিছু वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
Srimad Bhagavatam, 7th canto, chapter 15, text 53. Jnani manasya Vachi vaikarikam manaha Vacham varna samamnaye Ankare surenyase Omkaram bindu nade Tam tam tu prani mahati uttamam Jnani manasya Vachi vaikarikam manaha Vacham varna samamnaye Tam omkare surenyase Omkaram bindu nade तंग तु प्राणी महतीयम। ये मन रे सर्वदा संकल्प विकल्प रूप को क्रिया चली जो मन क्रिया करुच्ची से मनर जो क्रिया इंद्रिय मान जो क्रिया ताहा मन को अर्पित हो एवं से मन वाच वाक्य को अर्पित हो तत्पर से वाक्य समस्त वर्णर समाहार ओंकार को अर्पित हो से ओंकार नाद बिंदु को अर्पित हो एवं से नाद बिंदु स्वर को अर्पित हो एवं से स्वर प्राण वायु को अर्पित हो। एपरि भाव रे जीव बाकी जहाँ रहिला ताहा ब्रह्म रे स्थित हो ब्रह्म परमेश्वर भगवान ये होची यज्ञ विधि। ये नारदमुनि कहते दिया जाइए आम परमाराध्य गुरुदेव श्री श्रीमदेशी भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद जी महाराज भाष्य अनुवाद होचे मन रे सर्वदा संकल्प विकल्प चलती जाफल मन रे किसी आंदोलन होचे जहाँ कि मानसिक तरंग बोली कहा जाए मेंटल वेव्स से तरंग भाषमान होची ये भौतिक स्थिति रे तार स्वरूप विस्मृति जो भक्ति विनोद ठाकुर तांकर गीतावली गाई मिछे माया बसे जाच बसे भाष्य आछ आबडुक भाई मन को कहते हे मन तुम्हें ये माया प्रभाव रे माया तरंग रे भाषुच मनर जो संकल्प विकल्पात्मक तरंग रे भाषुच कृष्ण ठारे केवल शरणीय आश्रयनीय जीव कृष्ण दास यही विश्वास करले तो आर दुख नहीं। If we simply regard the lotus feet of Krishna as our ultimate shelter, we shall be saved from all these waves of Maya, which are variously exhibited as mental and sensual activities and the agitation of rejection and acceptance. जदि आमे एक कथा को दृढ़ विश्वास सहित ग्रहण करवा जीव हूँ कृष्ण दास ताहले ए विश्वास दृढ़ हेले आउ किछि दुख नाही। आमे कृष्णकर पाद पद्मरे यदि शरण नवा ताहले मायार जो प्रवहमान तरंग भाषमान अवस्था से तो रक्षा पाइबा मन से जो संकल्पात्मक विकल्पात्मक क्रिया से तो आमे रक्षा पाइबा। श्रीमद् भगवद गीता रे अष्टादश अध्याय भगवान कृष्ण मध्य कहते सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अंतं पापेभ्यो मुखीस्य मां शुचः। ये शेष सिद्धांत भगवान कृष्ण समस्त प्रकार धर्म त्याग करी एकमात्र मोर शरण आस मु तुमको समस्त प्रकार पाप प्रतिक्रिया उद्धार करी किसी भय करना। से जदि आम माने कृष्णकर पदारविंद संपूर्ण रूपे निजक समर्पण करवा ये कृष्ण चेतना को ग्रहण करी एवं सहित सर्वदा युक्त होकर रहिबा हरे कृष्ण मंत्र कीर्तन द्वारा ताहले आमको जगत को फेरी जावा निमित्त विशेष किसी असुविधा पड़ो ना अन्य किसी व्यवस्था करने को पड़ो ना। श्री चैतन्य महाप्रभु कृपारू ये अति सरलतम सहजतम पंथा हरे नाम ही केवलम कलौ नास्ति गतिरन्यथा। ये महाप्रभु अभिन्न कृष्ण ये सहजतम पंथा देते।
नामैक शरणत्व नाम नामी अभिन्न अभिन्न नाम नामीन नाम नामी भितर कौन तफात नहीं तेणु कृष्ण शरणत्व सर्वधर्मान परित्यज्य मामेक शरण ब्रज समस्त धर्म परित्याग कर मोर चरण में आस जहाँ कृष्ण शेष कथा कहले कलिजुगे हूँ नामर शरण में आसवा नामर शरण में आसवा कहीं नाम नामी अभिन्न भगवान का नाम और भगवान कृष्ण नाम और कृष्ण अभिन्न वस्तु तेणु विशेषकर कलिजुगे नाम रूपी कृष्ण अवतार कलिजुगे नाम रूपी कृष्ण अवतार नाम हित है सर्व जगत निष्ठा कलिजुगे अन्न अवतार नहीं भगवान नाम अवतार होती कलिजुगे से नामर शरण में आसिले कृष्ण शरण में आसवा महाप्रभु जे कि अभिन्न कृष्ण से 500 वर्ष तले आविर्भूत होते भक्त भाव अंगीकार कर शरणागतिता कृष्ण शरणत्व किपरि आचरण करने को हम ताहा निजे आचरण कर शिखे भक्त भाव अंगीकार करके आचरण कर नामर शरण कथा हरे नाम नामीव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यथा ये कलिजुगे केवल हरिनाम हरे नामीव केवल हरिनाम आश्रय कर हरिनाम आश्रय कले कृष्ण का शरणत्व जाए संपूर्ण रूपे नाम और शरण में नाम ही सब किसी दब नाम अभिन्न वस्तु अद्वैतत्व कृष्ण कृष्ण ठार भिन्न नुहति अभिन्न वस्तु आउ तुम प्राकृत प्राकृत सबकि नाम दब ए किसी भूल भटका नहीं नाम ही सब किसी कहुई कलिजुग सहज पंथा दि नाम और शरण में कौन सी काल नियम नहीं यथा तथा नाम लो खाइते शुईते जेकोसी स्थिति रे जेकोसी क्रिया करथिबा बेले नाम नहीं पार न तत्र काल नियम नाम नामकारी बहुधा निज सर्वशक्ति तत्र पिता नियमेन स्मरणेन काल एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैव ईदृशी न्यायनीना अनुराग शिक्षाष्टकरे श्रीमन महाप्रभु कथा कहते एते कृपा एतादृशी तव कृपा ये भगवान आपण एते कृपा करछन्ति आपण नाम रे समस्त शक्ति देले स्मरण करबा पई कीर्तन करबा पई कोनोसी काल नियम नहीं देश काल पात्र कोनोसी नियम नहीं जे जो देश रे जो काल रे जो स्थिति रे जेमती अवस्था रे जेमती रंग रे जेमती ढंग रे थांतु ना से भगवान का नाम कीर्तन करि पारिबो कोनोसी बाधा नहीं ये बाधा उठे दैछन्ति भगवान बहु कृपा करिके एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवीदृशी हाजरी नाम इत्ते कृपा आपण कले किंतु मोर इथरे अनुराग जमुना मु एते हतभागा अछि कृपा एते देले भगवान सुद्धा आमे से कृपा नहीं पारबु आमे एते हतभागा अछि ई कथा केते करुणामय भगवान केते करुणा न करछन्ति से किंतु आमे कोन करछे समस्त शास्त्र रे नामर कथा दिया जाइछि समस्त वैदिक शास्त्र रे कहा जाइछि आदि पुराण और वाक्य उद्धार करी हरिभक्ति विलास श्री सनातन गोस्वामी कहते न नाम सदृशं ज्ञानम न नाम सदृशं व्रतम न नाम सदृशं ध्यानम न नाम सदृशं फलम न नाम सदृश त्याग न नाम सदृशं समः न नाम सदृशं पुण्यम न नाम सदृशी गति नामेव परमा मुक्तिर्नामेव परमा गति नामेव परमा शांतिर्नामेव परमा स्थितिः नामेव परमा भक्तिर्नामेव परमा मतिः नामेव परमा प्रीतिर्नामेव परमा स्मृतिः नामेव कारणं जन्तोर्नामेव प्रभुरेव च नामेव परमाराध्यो नामेव परम गुरु you understand there is no knowledge religious vow meditation or any other attainment that is equal or superior to name. You understand? Neither renunciation, control of the mind,
any meritorious deed, not the highest aspiration, is equal to or higher than the name. It is the name alone that is the highest form of mukti. The name alone is the ultimate end in life. Resort to the name alone yields the highest kind of peace. Resort to the name alone is the abiding welfare. Recourse to the name alone the highest devotion. Recourse to the name alone the ultimate end of knowledge. Attachment to the name alone is the highest love. Recollection of the name alone is the true remembrance. The name alone is the root cause of all beings, and the name alone is their sole master. The name alone is the highest object of worship, and the name alone is the highest amongst all spiritual masters. This is the name. Do you understand? So, completely surrender to name means everything. It's very easy in this age, Kali Yuga. You understand? No other way is there. Namika Sadatta. Completely surrender unto the holy name of Krishna. Chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. You'll get everything. No other sadhana is required. You understand? Mahaprabhu came with Krishna himself. Krishna who came 5,000 years ago and gave his message of Gita, taught Arjuna in Kurukshetra battlefield, thereby taught the whole mankind, human beings. Sarvadharman parityajya mamikam saranam vrajantasya papebhya mukhesyami mahasucha. Abandon all varieties of religion and just surrender unto me. I shall deliver you from all sinful reaction. Do not fear. Now, how to do practically? Very easily. That Krishna came as Chaitanya Mahaprabhu and taught. Completely surrender into His holy name. Because in Kali Yuga, there is no incarnation of Krishna, it is only name incarnation. Kali Yuga Nama Rupe Krishna Vata. You understand? In Kali Yuga no incarnation. It is name incarnation. You understand? So completely surrender unto holy name. That name will give you everything. The name is everything. As Krishna is everything. Because there is no difference between name of Krishna and Krishna himself. This is very easy. Hare Nam, Eva Kevalam, Kalo Nasti, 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 Vatirantha. You understand? If someone does this, he gets all the result. All spiritual, what to speak of material? You understand? Material is there. No need of trying for anything material. Automatically it will be achieved. You understand? One should not aspire for it. Na dhanam na dhanam na sundarim kavitamba jagadisha kamaye mama janmani janmanisware bhavata bhakti rahit vitvi. This is Mahaprabhu's teaching. This is only prayer unto Supreme Lord. Don't ask for anything. No material wealth, no dhanam, no material power. Na dhanam, no sundarim kavidam, no material enjoyment, even enjoyment of a beautiful woman, wife. No liberation also. I am not asking for you, Jagadisha, the Supreme Lord, Master of the universe. Only one thing. Janmani janmanisware bhavata bhakti rahit vitvi. Only let me, life after life, get this opportunity to serve your lotus feet without any cause. Ahit bhakti. This is only prayer. Thereby can one get everything. Thereby can one get Krishna, the Purna Brahma,
completely full. You understand? Samanga is Purna Brahma, completely full. Krishna, so he had everything. There is no deficit at all, because it is complete. Completely full. You understand? Unless one gets this thing, this Purna Brahma Krishna, and whatever else he may get, like Brahma, Lord Brahma, still he has deficit. He has deficit. But one who has got Krishna, Purna Brahma, is completely full, there is no deficit. You see, outwardly, apparently, he may be a beggar, dino, very poor, no material asset, anything, but he has got everything. Everything, because he has got Krishna, you see. Supreme Brahma, Purna Brahma, completely full. As for example, we may cite Sanatana Goswami. You can understand? Sanatana Goswami, Rupa Goswami, Jiva Goswami, apparently they were beggars, nothing. Even they had no residence. They had everything in previous ashrama. They are very great complete, you see, great pandits. Pandits in many languages. Arabic, Parsi, Sanskrit, many languages. Bengali, many languages. They were ministers, very wealthy persons. They were born in aristocratic Brahmin family. You understand? And they are like kings. Sesa Mandalapati, you see, like kings. What not they had? They had everything. But they kicked off everything. I'll make all things. Tektva turnam tuchabata. Bhutva dina ganesakau kopi karunaya kopi na kantha. You see. They kicked off everything. You understand? All these material things. Became poor, dina, nothing. But they got Krishna. Lived in the jungles, in jungle of Vrindavan, spending one night under one tree, not under a fixed tree. Ekaika ratri, ekaika vriksha tole sahara. You understand? Spending one night under one tree, next night under next tree. You understand? So renunciate, vairagya, detachment. No asset, only one kopin, one bohirbas, one water pot coming down, and nothing else. You understand? But they have got everything. They have got Krishna. It's completely full. You understand? This Parsamani, the touchstone, such worthy, wonderful stone, if you Sanatana Goswami, that touchstone came to Sanatana Goswami and touched his feet while he was going to take bath in Jamuna river, you see, early in the morning. Such a rare stone, wonderful, worthy, very, very costly, you see, invaluable stone. If you just touch a piece of iron with that stone, that iron is turned into gold. Such stone. But they kicked out such stone. Oh, this is a very bad day today. This stone touched my feet. It's a very bad day. Isn't it? But he will say, very good day today. I got such an unvaluable stone. Now I'll be in possession of all the wealth of the world. Isn't it? But it's sad, it's very bad day. He kicked off. You understand? Oh, such a bad day to start my feet. Just he laid that stone in the sand of Jamuna. You see? You see how wealthy they are, but apparently very poor. You understand?
One Brahmin in Kashi was worshipping Lord Shiva. He was very poor Brahmin, praying for wealth. Lord Shiva was pleased. He was very quickly pleased Asutosha. If you just put one bell leaf and pour some water. Om Namah Shivaya. Oh yes, what do you want? Asutosha. Oh, I am very poor. I want wealth. You go to Vrindavan. There is Sanatana Goswami on sadhu. He has much wealth. One cannot calculate such wealth he has. God will give you wealth. So he came to Vrindavan, asked, where is Sanatana Goswami? People say, oh, he had no fixed residence. He was wondering that you may go to the jungle. You may somewhere find him. So fortunately he found him. So Pedopation said, Maharaj, you have wealth. I am very poor. Will you please give me some wealth? You nonsense. You see, only this water pot, only this coffee and glass, and nothing else. What wealth I have? Can you find any wealth with me? I am such a beggar, very poor man. No, Lord Shiva said, you have wealth. Shiva, he doesn't say lie. He doesn't speak lie. He said you are cheating me. Oh, yes. Once that stone touched my feet, so very bad. It's very bad. I kicked it up. I just put it in under the sand there, on the Jamuna bed. And that place you go and get it. Heavens told, if you just touch it with a piece of iron, that will turn it gold. You get enough. So he went there, fortunately got it, and he had taken one piece of iron with him, touched it, immediately turned into gold. Oh, such a stone. Then he thought of, what is this wonderful I couldn't think of? Can anybody kick it off? Nobody can kick it off. Such invaluable, wonderful stone. How could Sanatana Goswami kick it up? How could he kick it up? She must have more valuable wealth than this with him. Otherwise, how could he kick it up? You understand? He thought of it. Then he came back and asked Maharaj, how could he kick it up? Such wonderful and valuable stone. You must have some more valuable asset, wealth with you. Otherwise you couldn't have kicked it up. I want that. Sanatana Goswami said, you want that thing? Alright, then you have to kick it up. You cannot have this and get that thing. You throw it up. Then you will get it. By the association of Sanatana Goswami, he developed detachment, vairagya. So immediately kicked it off that stone. Then Sanatana Goswami said, I have this thing. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare. This is my wealth, nothing else. This name, the name can give you everything. In this story. All right, I'll speak in Oriya. I started speaking in English. नारदमुनि एठी जहाँ कहिले तापर भाष्य दे आमर परमाराध्य गुरुदेव बलभावे बुझाई देइचंती मन स्वाभाविक भावे चंचल एवं सर्वदा संकल्प विकल्प रूपक जो भावना जो तरंग कथा कह वेव्स ऑफ द माइंड मेंटल वेव्स ए बराबर चलछि मन आंदोलित होछि टचिंग इन द वेव केतबेले पट केतबेले सेपट
समथिंग एक्सेप्टिंग, समथिंग रिजेक्टिंग, संकल्प विकल्प नाना प्रकार चलती। मनटा खूब चंचल, चंचल कहीं ना आलोकर गति शब्दर गति ठारू आहरी द्रुत गति हूँ मन। अति चंचल अबाध्य, कथा मानुनी, शासन मानुनी। हाँ, ये सब हूँ मन। मन तुम बड़ दुष्ट, मनटा दुष्ट। भक्ति विनोद ठाकुर गाई मिछे माया पासे जाछ भेसे खाछे हाबुडु भाई। मनु कही तुम्हें माया बसरे रही माया तरंग जो संकल्प विकल्पात्मक जो तरंग से भासी जाऊच केते हाबुडु खाऊच। जीव कृष्ण दास ये विश्वास करले तो आर दुख नाई। किंतु उपदेश दिया जाउची रे मन ये दृढ़ विश्वास से ग्रहण कर। सिंपली टेक शेल्टर ऑफ कृष्ण। कृष्ण चरण आश्रित हो जा। तो कृष्ण दास दृढ़ विश्वास ग्रहण कले आओ ए तरंग रे भासमान अवस्था होना, माया तरंग रे भासमान अवस्था होना, स्थिर हो कृष्ण पदार बिंदरी। ये सब कथा जो सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। शेष सिद्धांत शेष गीता शेष सिद्धांत शेष वाणी शुणिले भगवान कृष्ण समस्त त्याग कर एकमात्र मोर चरण आश्रित हो। काल तुम जिते जन्म जी प्रकार पाप प्रतिक्रिया अच्छी मुझे ध्वंस करदेवी, भय करो ना। से कृष्ण 500 वर्ष तले श्रीमंत चैतन्य महाप्रभु रूप से भक्त भाव अंगीकार कर भक्त भाव आसले। आओ किपरि शरणागति आचरण करने को है। कलिजुगे भगवान अन्य अवतार नहीं, एकमात्र नामावतार। तेणु नाम शरण हरे नाम नामी केवल कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यथा। कलिजुगे अन्य गति ना अन्य गति ना अन्य गति ना, हरे नाम केवल एक हरिनाम आश्रय। ये अति सरल सहज कथा कहले किछि नियम नहीं, कौन सी साधना कष्टकर नहीं, अति सरल अति सहज। एति करि पारिले सबु किछि शरणागति तुमर हेगला। संपूर्ण रूपे नाम एक शरणत्व जे आचरण करि पारिले जने नाम तत्वविद गुरुंकर अनुगत्य आश्रय रे से सब किछि पाइले। से पूर्ण ब्रह्म परिपूर्ण वस्तु कृष्ण तो पाइबे। जहाँ को पाइले आउ किछि अभाव ना। जहाँ किछि पा ब्रह्मा परि ऐश्वर्य पावना कहीं कृष्ण को पाइना ताले अभाव अछि। कृष्ण को जे पाइछि तार किछि अभाव नाही। बाह्य दृष्टि रे बाह्य विचार रे से दीन दरिद्र ही पारे, किंतु कृष्ण पाइछि से महान धनी। नाम प्रेम धन रे धनी। महाप्रभु कारुणिक बड़ करुणा करिसंती एवं हमकु एई नाम दे जाइसंती एवं नाम जरिया रे से प्रेम देइसंती। नाम मुख्य फल होची प्रेम। आउ प्रेम शुद्ध नाम कीर्तन जे करचंती निरपराध नाम कीर्तन करचंती से प्रेम लाभ कले जो प्रेम रे कृष्ण बांधी होचंती कृष्ण को पाई जाउचंती आउ किछि अभाव रहेना। सेतिपाई कहिचंती प्रेम जेतबेले मिली जीवो शुद्ध नाम कीर्तन द्वारा जेतबेले से प्रेम जने पांति से लक्षण प्रकाश पाए। प्रेम लक्षण अच्छी, प्रेम बाह्य लक्षण अंतर लक्षण कथा कहिचंती शिक्षाष्टकरे श्रीमन् महाप्रभु। नयनं गलदस्सुधारया वदनं गद्गदरुद्धया गिरा पुलकैर्निचितं वपुः कदा तवो नाम ग्रहणे भविष्यति। ये होची प्रेमर बाह्य लक्षण। जतबेले ए नाम भगवान को शुद्ध नाम उदित हो
ସେତେବେଳେ ଏଇ ବାହ୍ୟ ଲକ୍ଷଣ ନୟନଙ୍ଗ ତସ୍ସୁଧାରୟା ବଦନଂ ଗଦ୍ଗଦ ହୃଦୟା ଗିରା ପୁଲକେ ନିଜିତ ବକୁଟ ଦାତବ ନାମ ଗ୍ରହଣୀ ଭବିଷ୍ୟତ। ହେ ନାଥ, ହେ ଭଗବାନ, ଆପଣଙ୍କର ନାମ ଗ୍ରହଣରେ କେବେ ମୋର ନୟନ ଯୁଗଳ ଗଳଦସ୍ୟୁ ଧାରାରେ ସୁବିତ ହବ, ଅଶ୍ରୁ ପୁଲକିତ, ଅଶ୍ରୁ ବୋହିବ, ସେଠି ପ୍ରେମାଶ୍ରୁ ଗଦ୍ଗଦ ହୃଦୟା ଗିରା। ବାକ୍ୟ ମିଶ୍ରଣ ସମୟରେ ଏଇ ବଦନରେ ଗଦ୍ଗଦ ସ୍ୱର ବାହାରିବ, କଣ୍ଠରୁଦ୍ଧ ହେଇଯିବ, ଅସ୍ଫୁଷ୍ଟ ସ୍ୱର ବାହାରିବ। ପୁଲକେ ନିଜିତ ବକୁ, ମୋର ସମସ୍ତ ଶରୀର ପୁଲକାଞ୍ଚିତ ହେବ। ଏ ବାହ୍ୟ ଲକ୍ଷଣ। ପ୍ରେମ ଧନ ଭିନା ବ୍ୟର୍ଥ ଦରିଦ୍ର ଜୀବନ, ପ୍ରେମ ଧନ ଭିନା ବ୍ୟର୍ଥ ଦରିଦ୍ର ଜୀବନ, ଦାସ କରି ବେତନ ମୋରେ ଦେହ ପ୍ରେମ ଧନ, ଦାସ କରି ବେତନ ମୋରେ ଦେହ ପ୍ରେମ ଧନ। ଏ ପ୍ରାର୍ଥନା କେବଳ ମୁଁ ଗରିବ, ମୋର ଧନ ନାହିଁ। ସେ ଧନଟା କଣ ନା ପ୍ରେମ ଧନ। ପ୍ରେମ ଧନ ବିନା ବ୍ୟର୍ଥ ଦରିଦ୍ର ଜୀବ। ସେ ପ୍ରେମ ଧନ ବିନା ଦରିଦ୍ର। ସେଇ ଧନ ହଉଛି ଅସଲ ଧନ। ସେଇ ଧନ ଯିଏ ପାଇଛି ସେ ମହାଧନୀ। ସେ ଧନ ଯିଏ ନ ପାଇଛି, ଯାହା ବ୍ରହ୍ମା ପରି ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ ପାଇଲେ ସୁଦ୍ଧା ମହାଗରିବ ସେ। ଏଇଟା କଥାଟା ହଉଛି। ତେଣୁ ପ୍ରେମ ଧନ ବିନା ବ୍ୟର୍ଥ ଦରିଦ୍ର ଜୀବନ, ଦାସ କରି ବେତନ ମରେ ଦେହ ପ୍ରେମ ଧନ। ହେ ଜଗଦୀଶ, ହେ ଭଗବାନ, ହେ କୃଷ୍ଣ, ମତେ ଦାସ କରିନିଅନ୍ତୁ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ଦାସ, ଆପଣଙ୍କ ମଜୁରୀ ଖଟିବି, ଆପଣଙ୍କର ସେବା କରିବି, ବୋଇଲେ ଆପଣଙ୍କ ମଜୁରୀ ଖଟିବି। ବୁଲିଆ ଯେମିତି ଦାସ ଯେମିତି ଖଟୁଛି, ମାଲିକ ଘରେ କିଛି ବେତନ ପାଉଛି, ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନ୍ୟ ବେତନ ମାଗୁନି। ଦାସ କରି ବେତନ ମରେ ଦେହ ପ୍ରେମ ଧନ। ସେ ପ୍ରେମ ଧନ ବେତନ ମତେ ଦିଅନ୍ତୁ, ଅନ୍ୟ ବେତନ ମୁଁ ମାଗୁନି। ଏ ହଉଛି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କଥା। ଶିଖିଛି, ଏଇଟା ମାଗିବାକୁ ପଡିବ। ତାହେଲେ କେବେ ଏ ଭାବ ଆସିବ ମୋର ଯେ ଆପଣଙ୍କର ନାମ ଗ୍ରହଣ ବେଳେ ମନରୁ ଅଶ୍ରୁ ବୋହିବ, ଆଉ ଗଦ୍ଗଦ ହୃଦୟା ଗିରା, ବଦନରେ ଗଦ୍ଗଦ ସ୍ୱର ବାହାରିବ, କଣ୍ଠରୋଧ ହେଇଯିବ, ପୁଲକେ ନିଚିତ ବକୁ ରୋମାଞ୍ଚ ଜାତ ହବ। ଆଉ ଅନ୍ତର୍ଲକ୍ଷଣ ପ୍ରେମର ତାହା ହଉଛି ଅପ୍ରାକୃତ ବିପ୍ରଲମ୍ଭମୂଳକ ଭଜନ। ଯୁଗାୟିତଂ ନିମିଷେଣ ଚକ୍ଷୁଷା ପ୍ରାବୃଷାୟିତଂ ଶୂନ୍ୟାୟିତଂ ଜଗତ୍ ସର୍ବଂ ଗୋବିନ୍ଦ ବିରହେଣ ମେ। ଏ ଅନ୍ତର୍ଲକ୍ଷଣ ଗୋବିନ୍ଦ ବିରହ, ବ୍ରଜେନ୍ଦ୍ର ନନ୍ଦନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ବିରହରେ ମୋର ନିମିଷେଣ, ନିମିଷ ସଦୃଶ ଅତି ଅଳ୍ପ କାଳ, ଯୁଗାୟିତଂ ଯୁଗବତ ବୋଧ ହବ, ଚକ୍ଷୁଷା ପ୍ରାବୃଷାୟିତଂ ଚକ୍ଷୁ ଦେଇ ବର୍ଷା ଧାରା ପରି ଜଳ ପଡ଼ିବ, ସର୍ବଂ ଜଗତ୍ ଶୂନ୍ୟାୟିତଂ ସମସ୍ତ ଜଗତ୍ ଶୂନ୍ୟ ବୋଧ ହବ ଗୋବିନ୍ଦ ବିରହରେ। ଇ ଅନ୍ତର୍ଲକ୍ଷଣ, ଇ ଅନ୍ତର୍ଲକ୍ଷଣ। ଉଦ୍ବେগে দিবস নাগা ক্ষণ হইল যুগ সম, দিবস নাগা ক্ষণ হইল যুগ সম, দশার্মে গো প্রায় অশ্রু বর্ষে দু নয়ন, বর্ষার মেঘ প্রায় অশ্রু বর্ষে দু নয়ন, গোবিন্দ বিরহী শূন্য হইল ত্রিভুবন, গোবিন্দ বিরহে শূন্য
କ୍ଷଣ କ୍ଷଣ ହଇଲ ଯୁଗ ସମ ଗୋଟା କ୍ଷଣ ମୁଭମେଣ୍ଟ ମୁହୂର୍ତ୍ତଟା ଗୋଟେ ଯୁଗ ବାଗିଆ ଲାଗୁଛି। ଇଏ ହଉଛି ବିପ୍ରମ ଭାବ କୃଷ୍ଣ ବିରହରେ ଗୋବିନ୍ଦ ବିରହେ ଶୂନ୍ୟ ହଇଲା ତ୍ରିଭୁବନ ମେଘ ବର୍ଷା ପରି ଲୋତକ ବର୍ଷା ହଉଛି ଚକ୍ଷୁରୁ ତୁଷାନଳେ ପଡେ ଯେନ ନା ଯାଏ ଜୀବନ ତୁଷାନଳରେ ନିଆଁ ଲାଗିଲେ ଯେପରି হয় ସେଇଭଳିଆ ଇଏ ହଉଛି ବିପ୍ରମ ଭାବ ଅନ୍ତର୍ଲକ୍ଷଣ ପ୍ରେମ ଏ କଥା କହିଛି।